Hello, mienh gorngv dongh naaiv loh. Lorz zinh lorz nyaanh aac, mangc ga'naaiv. Lorz zinh lorz nyaanh qamv jienv ga'naaiv. Mbuo muoz-doic aac, mangc gaax. Naaiv haaix nyungc? Naaiv nyaanh maah. Nyaanh diuh nyaanh maan naaiv, nyaanh ndorn naaiv. Longc gau Janx-Lauv nyaanh. Liuz biaux aqv, biaux njiec Janx-Taiv, longc Janx-Taiv nyaanh. Longc liuz Janx-Taiv nyaanh liuz, jiex daaih longc Janx-Meigaa nyaanh naaiv oc. Mbuo mangc gaax, Janx-Meigaa nyaanh oc. Naaiv 50 ndorn nyaanh naaiv naaiv. Deix ga'naaiv naaiv 50 ndorn naaiv, naaiv. Baeqc nzengc naaiv 50 ndorn nyaanh oc. Muoz-doic, daaih longc nyaanh daaih loh. Mbuo daaih taux yie bun deix mbuo longc maah, mv nqemh maah. Mv maaih samv lorqc, nyaanh ndorn maaih norm baav nyei. Ih ndorn, ih ndorn nyaanh naaic maaih nyei oc. Nyaanh ndorn oc. O, ga'naaiv, naaiv 50 ndorn nyaanh naaiv, naaiv buangh jiex oc. Mbuo mangc gaax yie mbuo deix muoz-doic. Nyaanh kouv dingh hnangv jienv tongv mangc gaax. Maaih zoux ndeic laengz daaih naaiv nor, mangc gaax naaiv, yaauc dingh aqv oc. Haaix nyungc mbuo yietc seix dangh lorqc, njien-youh yaac mv zuqc nzauh nyei oc yie mbuo. Maiv nyungc guonx hnyouv lorqc. Oix nziaauc yaac duqv, oix bueix yaac duqv, oix haaix yaac mingh duqv, duqv deix mbuo deix hnangv lorqc, muonh jiex maiv maaih. Muoz-doic, laengz zingh, laengz zingh mangc oc. Naaiv hlopv jienv nyaanh gaax. Hlopv jienv nyaanh, hlopv jienv nyaanh mangc daaih nyaanh. Hlopv jienv nyaanh diuh aqv naaiv, nyaanh diuh aqv, camv dingc loh. Nyaanh ndorn mbuo, mv zeiz nyaanh diuh, nyaanh ndorn. Mbuo baeqc nyei naaiv. Nyaanh ndorn, nyaanh ndorn. Oh, good morning, good morning, muoz-doic aac. An taux wuov ndeic daaih loh, gengh nqou biouv gaax. Gengh nqou biouv. Nzueic dingc aqv. Ziouc dingc seix zaangc lungh ndiev. Mbuo mienh naaiv setv seix daaih oix njien-youh oix zuqc kouv, setv seix njien-youh daaih oix zuqc nzauh, setv seix daaih oix njien-youh hnangv haaix nor zoux. Mangc gaax huaav lungh, mouc cuotv wuov mba'hnoi cuotv huaav daaih njang gau, tingx-gingx njang-njang, ziux jiex yie ndoqc liemh haengh louc maanc fei laangh. Mbuo muoz-doic aac, ziouc dingh seix zaangc yiem ndiev naaiv hnamv loh, dorng jaa daaih zoux mienh zoux seix yiem naaiv lungh ndiev, mangc mv buatc maengc, maengc nungx yaac njien-youh, maengc mv benx yaac nzauh. Nzauh nyungc nzauh zinh nyaanh, nzauh nyungc nzauh zoux mv benx mienh benx seix, nzauh nyungc nzauh fu'jueiv ziangh horngh, nzauh nyungc nzauh auv-jueiv zongc lunx nyei haiz mingh nziaauc lo haaix, nzauh haaix nyungc nzauh haih guangc doic, nzauh haaix nyungc nzauh maiv horh norh, nzauh haaix nyungc nzauh maiv horh norh maiv horpc hnyouv. Mbuo mienh seix zaangc yiem ndiev naaiv dorng jaa daaih buangv hmz luoqc ziepc yaac haih guangc doic. Ninh dorng 17, 18 lorz duqv buatc doic daaih nongc jienv cietv betv ziepc hnyangx yaac haih guangc doic yaac maaih. Naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic mingh taux haaix yiem taux haaix. Mv hiuv oc, beiv hnangv ndiev ndoqv mbatc mbiauz nor. Buatc ndiev ndoqv naaic mbuo buatc maaih wuom, mbuo gorngv maaih mbiauz aqv nor mbuo mv hiuv duqv. Mbuo nyei yiem yunh, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo longc jienv mbuo nyei maengc nongx yietc seix, puix taux daic, puix taux haaix zanc maengc mv benx, auv daic auv mingh ndaangc, nqox daic nqox mingh ndaangc. Ninh nqa'haav ninh yaac mv lorz jaa mv lorz tipv, mbuo yaac mv lorz jaa mv lorz tipv. Maaih mienh naaic, nqox mv gaengh daic yaac mingh lorz aqv, auv mv gaengh daic yaac mingh lorz aqv. Zoux haaix nyungc yaac hnangv naaic nor. Mbuo lungh ndiev naaiv ninh hnangv mbuo gorngv nor, meih nyei hnyouv, meih nyei hnyouv caux yie nyei hnyouv mv fih hnangv. Gorngv haih fih hnangv daaih haih juangc maengc ziangh loz-hnoi, mbuo gorngv juangc maengc ziangh, i gox juangc maengc ziangh, mv zeiz juangc maengc ziangh. Meih maaih diuc hnamv, yie maaih diuc hnamv oc. Haaix dauh hnamv cuotv haaix nyungc daaih hnangv haaix nyungc aqv, baac mv gunv baac juangc maengc ziangh aqv, duqv douc baav njien-youh gox daaih bun ninh maaih haaix nyungc, maiv guangc doic, buangv sietv ziepc betv ziepc liuz mv guangc doic liuz, cingx daaih weic njien-youh yietc seix oc. Muoz-doic aac, laengz zingh, laengz zingh, wuonh cing gorngv deix baav waac mbuo naaiv gaax zeiz fai mv zeiz oc. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv haaix dauh nyanc daaih hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo ganh, mv zeiz gorngv mienh ziouc dingh seix zaangc ndiev ninh buangv nzengc deic-bung. Mbuo nyei maengc dorh mbuo taux haaix mbuo taux wuov, mbuo maengc dorh mbuo taux haaix mbuo hiuv duqv taux wuov hnangv oc. Jomc maaih mbuo mv gorngv mbuo mienh seix, zoux mienh zoux seix yiem naaiv lungh ndiev naaiv se aqc duqv deix nyei. Maaih zinh maaih nyaanh yaac mv njien-youh, mv maaih yaac mv njien-youh oc. Faaux mienh seix mv hlo nor liuz nor aqc duqv nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh tengx mangc oc. Hei, mangc gaax, Wuonh Seng, da'bienh mienh naaiv, da'bienh mienh, lai dangx mienh naaiv. Ih hnoi taux haaix ndeic daaih niaa? Ih hnoi dorh jienv lai dangx, dorh jienv lai dangx mienh daaih gaeqv biouv aqv, mbuo muoz-doic aac. Yie dauh muoc naaic se haih hnamv mienh haic nyei oc. Gengh hnoi-hnoi ganh nduqc dauh mienh daaih hnangv oc. Ih hnoi dauh muoc dorh jienv daaih, dorh jienv dauh lai dangx mienh daaih caux yie gaeqv biouv haiz longx hnyouv haic oc muoz-doic aac. Gengh longx hnyouv diex mbuo buangh jiex oc. Dangh mangc gaax yie mbuo nor gaeqv biouv oc. Gaeqv biouv duqv nyaanh oc. Gaeqv biouv duqv nyaanh. Zoux gong duqv nyaanh. Zoux liangx ndeic duqv nyaanh. Zouv, mangc gaax yie zouv lai kuv oc. Mangc gaax naaiv, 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 naaiv se zouv jiex zouv cungx dorngx oc, kuv diex oc. Saauv dangh se kuv diex mv deix. Ga'naaiv normh lo haic, an nzoih nzengc liuz mingh. Kuv diex oc. Muoz-doic aac, nyei fatv deix aqv daaih caux Wuonh Seng nyanc maah. Wuonh Seng maiv maaih hnyouv gong, norm zinh daaih zuotv lai zuotv hnaangx kuv kuv nyei bun auv nyanc hnangv lorqc. Gaax orv, mienh naaiv ziangh seix zuqc nyanc longx nyei oc. Nyanc hnyouv nyanc lo gengh zoux kuv kuv nyei nyanc hnangv. Mv kuv nyei mv dungx nyanc, bungx jienv nqaai huotv haic loh. Mv bungx nyanc, mv bungx nyanc wuov zueiz biauv, bungx jienv nyanc huotv. Mv nzunc naaiv yie hopv dangh liuz yie zorqv zouv manc jienv liuz, gaax, zouv jiex fai gorngv mv zouv jiex nor, zouv cungx torng daaih hnangv nor nyanc aqv. Gorngv zouv jiex ninh se mangc oc, Wuonh Seng zouv lai, zouv lai, Wuonh Seng zouv lai, zouv lai zouv hnaangx zouv jienv bun auv nyanc, mbuo yaac nyanc. Seix zaangc ndiev naaiv nyanc longx nyei oc. Wuonh Seng naaiv nyanc longx nyei. Longc hnyouv longc aqv. Nyanc hnyouv nyanc aqv. Haaix nyungc kuv maaih hnyouv nyanc, hnyouv jaaix longc haaix nyungc oc. Muoz-doic aac, laengz zingh mbuo mangc oc naaiv. Kuv kuv nyei nyanc, nyanc nyei beuv, bueix zueiz njormh longx, ndorm-ndorm jiez sin baengc maiv zei maiv naanc maiv baengc liuz, oix longc nyaanh naaiv mingh lorz nyaanh, mv longc nyaanh yaac yiem biauv nziaauc. Jangx ndiev naaiv daaih hnangv nor hnangv. La'bienh torngv, la'bienh torngv, oix zuqc an torngv camv nyei nyanc da'kuv. Dongz hnaangx dongz torngv, mienh mv mborqv gaanv ngorng ndaangc aqv oc.